Jest taki dzień, tylko jeden raz w roku. Dzień, zwykły dzień, który zaczyna się o zmroku. Jest jeden taki dzień w roku, bardzo niezwykły. Dzień, który zaczyna nieśmiało wchodzić w momencie zapadnięcia zmroku. Jest zima. Pola pokryte białą, puchową pierzynką, a my ukradkiem spoglądamy w okno, wychodzimy na dwór, a kiedy wieczór przyodziewa swój nieodłączny granatowy płaszcz, wypatrujemy na niebie tajemniczej gwiazdy. Słońce wschodzi tak mgławo, ziemia tak żałosna. Rychłość miękką murawą znów uściela ją wiosna. Przez te śniegi i lody kiedyż przedrze się kwiatek. Nim Bóg ześle te gody, złammy biały opłatek. Ej ho, bieda na świecie! Choć dmie w oczy szaruga, już krzątają się kmiecie, dłoń sposobią do pługa. Niech Bóg mnoży im trzody, da pszenicy dostatek, pracowitym nagody, złammy biały opłatek. A niewiasta w pokorze chroni święte ognisko, śpiewa pieśni jak może nad dzieciny kołyską. Więc na szczęście zagrody i pacholąd, i matek, gdy Bóg zsyła te gody, złammy biały opłatek. Ale otóż nad głową złota gwiazda migoce, już na dobnie różowo lśnią się blaski urocze. To zwiastunka pogody, dni jaśniejszych zadatek. Gdy Bóg zsyła te gody, złammy biały opłatek. Ktoś pukał do drzwi naszych, aleśmy nie słyszeli. Ledwo starczyło czasu opłatkiem się podzielić. Ktoś odszedł z naszych domów, wędruje, szuka dalej, a my dla nieznajomych stawiamy biały talerz. Takeśmy się spieszyli, cieszyli i kłócili, że wszystko pogubili z tej najważniejszej chwili. Życzymy najlepszego, opłatek każdy kruszy i nikt nie wie dlaczego samotność mamy w duszy. Ktoś pukał do drzwi naszych, aleśmy nie słyszeli. Ledwo starczyło czasu opłatkiem się podzielić. Już się dzień jak tragarz pochyla. Trzeba wyjść na miasto, Wigilia. Trzeba się trochę powłóczyć zamglonymi ulicami Krakowa. A Kraków jest dama Fendes Jeklowa, biżuterii świata już sztucznych. A podobno jest gdzieś ulica, lecz jak tam dojść, turędy? Ulica zdradzonego dzieciństwa, ulica wielkiej kolędy. Na ulicy tej taki znajomy w kurzu z węgla, nie w rajskim ogrodzie. Stoi dom jak inne domy, dom, w którym żeś się urodził. Ten sam stróż stoi przy bramie, przed bramą ten sam kamień. Pyta stróż, gdzieś pan był przez tyle lat? Wędrowałem przez głupi świat. Potem szybko na górę po schodach wchodzisz. Matka, wciąż taka młoda, przy niej ojciec z czarnymi wąsami,
i dziadkowie, wszyscy ci sami. I brat, co miał okarynę, potem umarł na szkarlatynę. Właśnie ojciec kiwa na matkę, że już wzeszła pierwsza gwiazda na niebie, że czas dzielić się opłatkiem. Wszyscy podchodzą do siebie, a ich serca drżą uroczyście jak na drzewie przy liściach liście. Jest cicho, choinka płonie, u jej szczytu cherubin fruwa. Na oknie pelargonie blask świeczek złotem zasnuwa. A z kącika, z ust brata, cicho płynie kolęda na okarynie. Lulejże Jezuniu moja perełko, lulejże Jezuniu me pieścidełko. Się ciszą. Z całorocznego zabiegania, krzątania się wokół mało istotnych spraw, powracamy w siebie. Powracamy tak mocno i tak głęboko, że słyszymy szept dochodzący z gwiazd. Nieprawda, że gwiazdy milczą. One szepczą do nas cichutko, zwłaszcza w tę noc, cicha noc, święta noc. Z dalekiego wschodu piaskami pustyni jadą trzej królowie, bardzo już znużeni. Od miasta do miasta w słonecznej spiekocie rozpytują wszędzie o królewskie dziecię. Nikt jednak im wskazać nie potrafi drogi. W pałacach go nie ma, bo to król ubogi. Zawierzyli przeto gwieździe nad Betlejem, ona im stajenkę wskazała promieniem.
już nam pachnie Bożym Narodzeniem. Pachnie już choinką, świątecznym jedzeniem. Siądźmy wraz do stołów ciepło i rodzinnie, odświętnie, w zadumie, słowem wigilijnie. Dzielmy się opłatkiem, uśmiechem, darami i poczujmy w sercach, nie jesteśmy sami. Niech magia Wigilii w to święto rodzinne przemieni dni przyszłe, jakie być powinny. Niech radość zagości w sercach na dni wiele. Niechaj dni powszednie przemieni. Że każde Boże Narodzenie to jest pytanie o stan serca. Gdy złączy nas tajenka cicha, czujemy jedną chwilę małą, że nasze serce jeszcze dycha, że nie ze wszystkim stwardniało. Bo jest w tym chyba jakaś racja, że święta w białych półkowielcu to jest magiczna operacja. Czyniona na otwartym sercu. Z tym sercem zawsze stara bieda. Stwardniałe, zimne, ciężko chodzi. Więc taki zabieg mu się przyda na święta, gdy się Chrystus rodzi. Nim się kłopotów zwali tyle, co zawsze były, są i będą. Otwórz swe serce i na chwilę spróbuj podleczyć je kolędą. Podobno każdy z nas ma na niebie swoją gwiazdę. Niech te świetliste znaki sypią na nas z wysokości pomyślnym światłem, na każdego z osobna i na całą naszą polską rodzinę. Tylko nie zapominaj zabrać ze sobą tajemnicy tego wieczoru. Otul ją i przenieś w swoich dłoniach w szarą, zwykłą codzienność. Zawsze ilekroć uśmiechasz się do swojego brata i wyciągasz do niego rękę, jest Boże Narodzenie. Zawsze, ilekroć milkniesz, by innych wysłuchać. Zawsze, kiedy rezygnujesz z zasad, które jak żelazna obręcz uciskają ludzi w ich samotności. Zawsze, kiedy dajesz odrobinę nadziei więźniom, tym, którzy przytłoczeni ciężarem w
fizycznego, moralnego i duchowego ubóstwa. Zawsze, kiedy rozpoznajesz w pokorze, jak znikome są Twoje możliwości i jaka wielka jest Twoja słabość. Zawsze, ilekroć pozwolisz, by Bóg pokochał innych poprzez Ciebie, zawsze wtedy jest Boże Narodzenie. Państwa z salonu Hoffman Kujawsko-Pomorskiego Centrum Kultury w Bydgoszczy. Zbliżamy się do końca 2020 roku, roku trudnego i zaskakującego dla nas wszystkich, ale zbliżamy się również do bardzo pięknego czasu, jakim są święta Bożego Narodzenia i jest to czas, kiedy myślimy o bliskich, kiedy mamy masę zajęć i przygotowań, a jednak jest to ulubiony czas Polaków. Chciałabym Państwu złożyć piękne życzenia. Życzenia przede wszystkim zdrowia, ale myślę, że równie ważne jak zdrowie jest obecność bliskich ludzi wokół nas, bliskich i dobrych. Myślę, że pozwalają nam przeżyć trudne chwile i pozwalają na zachowanie optymizmu w naszych sercach. I tego optymizmu życzę Państwu na kolejny 2021 rok. Mam nadzieję, że święta będą dobre, spokojne i tradycyjne, a w 2021 roku spotkamy się wszyscy na imprezach organizowanych przez Kujawsko-Pomorskie Centrum Kultury w Bydgoszczy. Życzę Państwu wszystkiego dobrego i do zobaczenia.